Шупашкар хула пухӑвӗн депутачӗ Олег Ялугин депутат тивӗҫӗсене малашне пурнӑҫламӗ. Нумаях пулмасть вӑл хӑй ирӗкӗпе ыйтса заявлени ҫырнӑ. Шупашкарти виҫҫӗмӗш суйлав округӗнче пурӑнакансен халӗ ҫӗнӗ депутат суйламалла пулӗ. Кунта Мир проспектӗнчи трактор тӑвакансен тата Катыков урамӗ, Эгер бульварӗнчи хӑш-пӗр ҫуртсем кӗреҫҫӗ. Суйлав ҫитес ҫул ҫуркунне е ҫулла иртӗ. Ларура строительство тытӑмӗ тавра та калаҫрӗҫ. Волжский виҫҫӗ тата Ҫӗнӗ хула микрорайонсенче ҫӗнӗ шкулсем тума палӑртнӑ. Депутатсем хула пурлӑхӗнчи ҫӗр лаптӑкӗсене республика харпӑрлӑхне куҫарма йышӑнчӗҫ. Шупашкар хула пухӑвӗн депутачӗ Олег Кортунов каланӑ тӑрӑх, ку тивӗҫлӗ йышӑну. Шкулсене тума укҫа-тенкӗ федераци тата республика хыснинчен уйӑрӗҫ. Эппин, тӗрӗслев те республика енчен пулмалла. Шкулсен проекчӗ хатӗр ӗнтӗ, строительство ӗҫӗсене 2018 ҫулта пуҫӑнӗҫ. Ларура Шупашкар хула пуҫлӑхне суйласси пирки те калаҫрӗҫ. Шупашкар икӗ уйӑх хула пуҫлӑхӗсӗр пурӑнать. Сасӑлав пӗтӗмлетӗвӗсем тӑрӑх депутатсем ку ыйтӑва кӑшт каярах пӑхса тухма йышӑнчӗҫ. Федераци саккунӗпе килӗшӳллӗн ыйтӑва тӑватӑ уйӑхра уҫӑмлатса памалла. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ольга Пырочкина, Сергей Адушкин.